Kuala Selangor. Terima kasih Tan Sri. Saya mengambil perhatian apa yang Tan Sri sebutkan lebih awal dan akan cuba untuk meminta supaya Timbalan Menteri ini yang selalu juga menjawab soalan-soalan seperti ini bagi mewakili Perdana Menteri. Nampak beliau sedang menggilap segala keterampilannya untuk menjawab soalan-soalan seperti ini. Cumanya saya merujuk kepada satu laporan Asian Development Bank ya paling mutakhir April 2012 ya, yang sementara saya boleh memahami apa yang Timbalan Menteri ya cuba huraikan sebentar tadi tentang beberapa peningkatan tentang khususnya pelaburan ataupun private investment ya, yang ada memang saya akui ada beberapa peningkatan yang agak ketara. Persoalannya adalah berpandukan kajian yang dibuat oleh Asian Development Bank ini ya, yang authornya adalah Jayanas Menon ya, menyebutkan tentang the fall in private investment likely causes ya. Beliau dengan nyata menyebutkan bahawa wujud saya ambil hanya dua faktor besar ya yang dikatakan sebagai keperluan kepada anjakan, the old approach versus the new approach. Dan dalam perkara inilah letaknya bottleneck dalam menjayakan perkara yang Timbalan Menteri sebutkan tadi. Pertamanya, pelaburan yang terlalu banyak dengan izin growth primarily through capital accumulation. Berbeza dengan growth through productivity. Ya. Di sini letaknya bottleneck kita dalam negara ini, di mana kita terperangkap dengan human capital. Keduanya, saya minta kalau Timbalan Menteri sedia untuk menerima hakikat bahawa apa yang disebutkan anjakan yang perlu dilakukan adalah dominant state participation in the economy. Dengan kata lain, overcrowding, GLCs, yang akan menyesakkan keterlibatan private enterprises dalam private sector. Dua perkara ini menjadi bottleneck yang diakui oleh kajian ADB ini. Minta Timbalan Menteri jawab dengan segala ikhlasnya. Terima kasih Tan Sri. Tan Sri yang dipertua, Kuala Selangor selalunya dia menggunakan kaedah begini. Kerana indikator ekonomi bukan ditentukan dari satu komen oleh seorang yang berhormat. So persepsi yang dia nanti saya jawab. Yang berhormat. So dengan izin, you cannot use that one indicator as an overall perception. You are giving a wrong message to the Dewan. Yang mulia ni, yang murni ni. Okay, but I go back to your question of overcrowding and capital injection. Okay, betul. Saya habiskan. Capital accumulation. Bukan capital injection. Okay. Perbezaan dengan let me answer, sir. Sir, faham soalan betul Timbalan Menteri. Sir, you must be patient, sir. Sebagai seorang akademik, intellectual, you must be patient to listen. When you only listen, can you understand? I want to make sure you understand the question. Okay, sir, come. Baik, Tan Sri yang dipertua bagi saya sedikit ruang kerana ini adalah satu accusation yang mendalam. Pertama, bila Majlis Penasihat Ekonomi Negara bersidang untuk mengubah new economic model, maka fokusnya adalah kualiti hidup. Tiga saja fokusnya. Pertama, pendapatan tinggi, kemampanan, sustainability, dan juga keterangkuman, inclusiveness. Very clear. Kemudian ada 8 IPS. Ya, inisiatif pembaharuan strategic reform initiatives. Pertama, penyuburan kembali sektor swasta. Tengok global indicators. I don't have to go through the details with you. You know, understand why we need domestic private investments right now in this climate, dengan izin. Kedua, human capital yang berkualiti. Kalau tidak, we cannot compete. Ketiga adalah domestic economy yang lebih berdaya saing. Dan seterusnya, pengukuhan sektor awam untuk deliverance. Sektor awam menjadi pemuda cara. Ini. So ada 8 macam tu. Yang kita buat. Tak ada masa. Kerana Tan Sri sudah tegur. Jawab satu saja. TPF. Let me finish then jawab you speak TPF lah. dulu. Let me finish. Total Don't productive disrupt factor. my flow of thoughts. Don't disrupt my flow of thoughts. Please lah. Jawab TPF saja. So,
Setakat ini 10 pengumuman sudah dibuat oleh PM. PM has made 138 EPP entry point projects with 203.1 billion investments. We are doing well. You don't deny truth. Don't deny truth, please. Yang berhormat, don't use your intellectualism to deny truth. It is happening. It's going on. Saya minta TPF, Total Productivity Factor. Itu saja jawab. Yang lain saya boleh terima, Timbalan Menteri. Kalau yang berhormat seorang yang degil, apakah saya boleh terdaya? TPF saja saya nak jawab. Saya nak dengar Tan jawapan. Sri Yang di-Pertua dia tak mau dengar. Saya duduk je lah Tan Sri Yang di-Pertua. Terima kasih lah. Bila kita mau cerita kebenaran, dia tak mau dengar. He's so degil. How can? I'm telling the truth here. I'm giving you facts and figures which are truth. And you are telling that this wrong. Yang berhormat, I respect you. But you cannot argue on emotions, man. On facts. Thank you, Tan Sri Yang di-Pertua. Timbalan Menteri, saya boleh terima your argument. Semua saya minta total You are productivity not factor. listening to what I'm Satu telling saja you. minta. You are not listening to what I'm telling you. You deny fact. Terima kasih Tan Sri Yang di-Pertua. Alam berhormat. Saya bukan kasihan kepada apa, saya kasihan dengan Tukul ini. Sama yang ini daripada dulu dibuat sebagai perhiasan, sekarang banyak sudah yang dented. Jadi saya kasihan dengan ini, itu sebab saya kasih biar yang berhormat. Apalah.